Masiku kuti atapitawa pano pa Nyasa Voice Box tinakupatsirani ndithu audio ya olemekezeka Akamlepo Kaluwa amene ndi phungu wa nyumba ya malamulo ku Rumphi East. Akamlepo Kaluwa amalankhula ndi mtundu wa Malawi kunena kuti nthawi yomamangana pa zifukwa za ndale kuno ku Malawi inatha. Ino ndi nthawi yakuti tizikhala pansi ndi kupanga ndale zamene amachitidwa amayina kuti the politics of ideas. Ndiye zimene zija zikuoneka kuti mwina Akeni Msonda sanamve nawo chifukwa kuti mbaudio yawo lero Akeni Msonda akunenetsa kuti aliyense amene akunyoza boma koma amenso akuyenda ndi Belo Nthumba ayenera kuti ndithu amangidwe chifukwa kuti ameneyo asokoneza kampeni ya Malawi Congress Party pamene kukonzekera kupita ku zisankho za 2025. Mumawu awo Akeni Msonda akunena kuti ine ndichikhala president aliyense amene ali ndi Belo Nthumba komanso alikalikiri kunyoza boma ndikanantola kuti akakhale ku ndende. Tiyeni tikhale limodzi kuti timve kuti Akeni Msonda akuti bwanji pa strategy yawo yowinira zisankho mu 2025 pano pa Nyasa Voice Box. Hayi, okay, ndakumva natsoku. Mufuna VN yachichewa pa zimene maganizo ndaperekawo. Hayi ndikumvesani ambiri ndikuwerenga. Sikuti kumavuta amatha kuwerenga koma mwina amakhala busy ndi zintchito zina ndiye sangamawerenge. Ambiri they prefer VN. Ndiye mmene mwanenera ndikupangirani. Zimene ndikunena ndikunena kuti pandale atsogo sitimamverani chisoni. Anthu amene akutimenya ndi mapropaganda omwe asamakandulowa akufuna kusokoneza mitima ya anthu kuti anthu azamvere chisoni nthawi ya voti. Iwowo akutengerapo mwayi kutayika kwa a state president athu ndi anthu ena 8 aja amene tinataya miyoyo yawo anataya miyoyo yawo mu ngozi ya ndege. Nde chimene chachitika iwo atenga nkhani ya candlelighting ngati propaganda. Kwa iwowa ayamba kampeni ya 2025 si ma candlelight oti akukumbukira imfa ya SKC. Ayi iwalana tsogo imene ndi kampeni ayamba kampeni ya 2025 nde abisala kuyasa makanduloko mfake mtatu muonesese mauthenga awo amene akupereka kuyasa makandulo si achikumbuso. Ayi ni mauthenga onyoza boma wotukana president cholinga afuna kuzala mbewu yoipa m'mitima mwa anthu. Tsono ife enafe ndife ma political foot soldiers ndale timaziyamba kale ndipo daziyamba kale timaziwa kuti zimene akupanga uyu pandale akufuna chakuti propaganda iyi ikathera chakuti cholinga chake ndi chakuti ndibwereza tsogo ya candlelighting iyi si ya SKC kuti kukumbukira imfa ya SKC kapena moyo wache. Ayi anu official ayamba kampeni ya 2025 ndi ana achepa kwambiri abisala pamazi kumansana kuonekera. Nde ifeyo so ma political foot soldiers IMCP amene timamukunda president tiza amenya amene okugwesa makandulo awo akuyasa ife tiza atira amazi kuti mpaka na azime chifukwa kampeni sinayambe koma iwo ayamba kampeni mwakabisalira. Nde akapitiza kunyoza president ndi boma la MCP cholinga kuti anthu amvere chisoni 2025 azavotere ndi njira imene ayitenga ndiyo mayasa makandulo kumana mzee kuti kukumbukira moyo wa SKC yetu kukumbukira. Ayi ifeso tiro tiza menya pansi palamba kwauza Malawi zoona lizache chifukwa pa zimene ena fiti kupanga ine una Akeni Msonda lupa ndikwauza Malawi zoona lizache kuti awa akunama makandulo akuyasawa sikukumbukira moyo wa SKC ndi aja amene anamwera pa ngozi. Ayi ndi kampeni imeneyo. Chomvese chisona tsogo ambiri amene akunyoza president wakutukana boma akugenda ku polisi ali mchamba Nthumba ambiri wakunyoza state president wa ali ndi mabelo Nthumba akatangale ena ufuna kulanda boma dzimabelo zili mbwe matumba mwawo ndi akulima pachulu kumanyoza boma. Ena wali dzimabelo zavuaza concession kufuna kulanda boma atamwalira bingu ali dzimabelo zakatangale okwesikomu kenjeko ndi zina atsogo ayamike Mulungu ali ndi mwayi kwambiri anthu amenewa chifukwa akunyoza president Reverend Dr. Makase Chakwera pamene iwo ali mdzimabelo Nthumba ayamike kuti Malawi panopo ndi president opa Mulungu munthu wa Mulungu ofuna mtendere munthu osafuna kuti wina afinyike olali wakuba
komatu atsogo ndikuza nziona tikunoko ndikumbali between you and me a president atipwetekesa ndi mulungu wawo ndithu atipwetekesa ifo anzathu akumenya ndale ndefe tikumati adi munthu wopemphera munthu atsogo ndale ndi ndale ife ineona bokeni msonda ndi akuza president kuti ya president ICB apangeni fund ayambe kwatola anthuwa onse akuba ayambe kwatola nthawi zino chifukwa tikayamba kwatola nthawi yokuti tayamba kampeni anthu aziti ayayi mukwatola ifo cha kampeni amalawi ndi anthu omva chifundo kwambiri amalawi ndi achisoni kwambiri amalawi kukugunda ndi galimoto amakapereka chisoni kwa ugunda osati ugundidwayo amalawi ndi anthu amava chisoni pa chilichonse ndi awa tikayamba kwatola nthawi yokuti tayamba kampeni ya 2025 anthu azitanza ndale ndebula panopo ayambe kwatola pano ICB apange funding ayambe kwatola onse amwano onse amene ali ndi mabelo mthumba onse akuba awatole atsogo ndikuze nzona lidakakhala boma la DPP olweneyo Kenison danakakhala president wa dziko lino nkana atola usewa onse akunyoza boma onse akunyoza president nakatola onsewa nakakaponya maprison amdziko lino kumene kuazikalira ndi kukukuta mano koma president athu tungotaya munthu wa mulungu munthu wopemphera iyayi tikumpwetekesa president kupemphera kuli apo koma kuopa mulungu kuli apo ndiye nazikunyoza inde tikonene mena kuti physical demons I cast them out physically anthu asamatengerepo mwayi chifukwa ndinopemphera ndinofasa ndinobadwa somaso pano ndazikanditengera kumtoso ayi olambu Yesu anamenya anthu mchalichi sono tisamangota president watu ndiopemphera timpwetekesa president ndibwereza tsoko ine nakha president insondani onse amene akunyoza onse akutukana ali milandu nakatola osewa onse nakatola kwaponya kuma prison kaya kuti tili kaya kuti uko azika kukuta mano kumeneko chifukwa kupanga chipungu mukumbukira tsoko malemu SKC mzimu wause mutendere anati pachanali wokundatu myambi mwambi wake wina umene ndimaukumbukira ndipo sinza uyiwala mwambi watanthauzo anene kuti sato amati sato saweta ukaiweta sato imaza kutembenukira nkukumeza sato SKC anali kukunda myambi ndipo myambi yake yambira SKC inali yatanthauzo anati sato saweta ukaiweta sato imaza kutembenukira nkukumeza asamagende ku polisi ali ndi chamba nthumba ayi mwana wakupanga watsogo ayamba kampeni ya 2025 siku yasa makandulo kukumbukira moyo wa SKC ayi ena fetu kukumbukira moyo wa SKC kuzera mumapemphero ndi makandulo anje omwe yasa usiku koka chifukwa cha target yawo yo ndachinyamata chifukwa tachinyamata ambiri amakonda usiku amakonda kumowa amakonda kumadansi zambiri zochitika zosokonekera zimachitika usiku ndewo atenga usiku kuti usiku ndazikayasa makandu ngatafuna kukumbukira moyo wa SKC bwanji sakupanga masana asankhadala usiku chifukwa usiku ndikumachitika zambiri za usataniki zambiri kumeneko za usembwere amaza kuti usiku munthu ndi pamene satana amagwira ntchito yake usiku oloimfa zimachitika usiku ikamakwana 12 o'clock kumapita chamma past 2 past 3 ndi pamene satana amagwira kwambiri ntchito chifukwa yake ife ngati anthu opemphera timadzuka usiku 12 o'clock midnight prayers ndi pamene mulungu amagwira ntchito kwambiri olo mzipatala mwanthu muone akafuna akamamwalira anthu amamwalira usiku simasana kwenikweni amamwalira usiku from 12 o'clock to 3 o'clock am pamene matenda amakula mzipatala pamene anthu amamwalira pamene mzimu woyipa umayenda matenda ambiri amakula usiku so makandulo aita awawo atsogo omayasa usikuwa sikukumbukira moyo wa SKC ayi ndi propaganda ayamba kampeni ya 2025 akufuna sympathy vote ndeifeyo tangokhala tili du tikuti ayayi asiyeni atopa satana satopatu ndikuti ayayi asiyeni akatopa akhala chetu satana satopa sogo satana amakhala pa mission satopa amene wakwasirira atapanga zimene zimpakana chaka chamawa mpaka toko makampeni akupangabe satopa ndeni kuti ayayi tenti basi yakaya akafika pena atopa ayi atsogo ayi zikomo
zikomatsoko mukhale ndi tsiku lopambana. Ambuye akudalitseni. Muthakuigawa imeneyi, muthakuigawa tsoko. Igaweni. Ipondeni fada. Ifala muleni. You have my authority. Ken Msonda. Born again Christian, evangelist, and a seasoned politician, political foot soldier. Zina nandipasa a former president, His Excellency Dr. Bakiri Muluzi, political foot soldier of Malawi.